Three nurses who were employed by Apple Bosch Hospital in KwaZulu-Natal are being accused of fraudulently opening life insurance policies on Nduduzo Mbatha. Ndiza nebali elibuhlungu kakhulu bethunani lefamily yasendaweni ebizwa uba kuse-Ozwathini kuthiwa ngaSendwe north of Durban, ifamily yakwaMbatha. Ifamily yakwaMbatha ke caba inonyana wayo ogama linguNduduzo Mbatha ona 24 years owadutyulwa ngo-2022. Emveni kobedutyuliwe ke uMduduzi lona waye wahamba ke e-Apple Bosch Hospital apho ke ebenyanga khona amanxeba kunye nezilonda ebeye azifumane ke ngenxa yoba ebehleli phantsi, so behlupha ngezo zinto. Kuthiwa ke waze wabanjwa ngumkhuhlane ngoNovemba, caba wamxina ke lo mkhuhlane, ekhala ngoba unovu ubushushu kwaye unentloko, wasiwa ke esibhedlele. Ufika kwakhe esibhedlele kwathiwa hey udinga igazi emzimbeni, so bazamlalisa, hayi ke walala. Ifamily yakhe ke imane isiza uzombona ethembisa ngathi noko uyaphila, kodwa kuthiwa yaba yi-2 days umntu egula kakhulu, satshintsha isimo sakhe, emva koko wasweleka. Now ifamily emveni koba eswelekile ke ingxaki eyaba nayo kuvele kutshintshe isimo sakhe ngokukhawuleza abe kanti uyasweleka emveni koba ebethembisa. Wabe echaza ke umama wakhe kwi-interview ebenayo uba bekukhona amanesi amathathu ebemnceda kakhulu. Amagama lamanesi nguAndiswa Mkhasibe, ibe nguThandi Mdladla kunye noMhlophe Phakathi. Uthi ke besithi naxa engazukwazi uya esibhedlele athi la manesi hayi ungabi nangxaki siza kumhoya. Caba ke bengafuni noba uMduduzi aphathe ngamanye amanesi. Naw kwabuzwa ke ngokuba he isuspicion ivele phi kule nto zidibene ke ne-funeral insurance policies, ngoba kuye kwafunyaniswa ukuthi la manesi ebeye afaka uMduduzi lo kwi-funeral policies. Wachaza ke umakaMduduzi uba phambi koba kungcwatye kwaye kwafika umfana okanye indoda yakwaSanlam izobuza ifamily uba ihlobene njani nala manesi. Wathi ke na ke umama kaMduduzi uba hayi abanye ngabazala bakhe, abanye ngosisi bakhe, uyabona. Etsho loo nto ke kuba eye waxelwa caba ngala manesi aye amfonela uba kufike umntu wakwaSanlam apha uzuthi sihlobene ngolu hlobo nolu hlobo. Naye ke shem wathetha loo nto leyo kuba bengazinto and nalantu uba ngabo bantu bemnceda esibhedlele kuMduduzi, so andanobe becinga uba yinto edibene napha esibhedlele okanye bekutheni. And then ke ngoku enye into ke ngoku eye yabatipa off uba hey ikhona into off. Caba ifamily ifumanise xa usister katata kaMduduzi efuna ukleyima imali, kwathiwa funeka enze i-affidavit kuba engakwazi uyifumana le mali, ngoba kaloku baninzi abantu okanye ininzi imali akhavarishwe ngayo, ukhavarishwe kakhulu. So ifamily yaqomba hayibo ziphi ezo cover cause kaloku soze ngayazi uba ngobani bemfakile then imali yenziwa ntoni. Then kwavakala ke ngokuba ngala manesi mathathu ebenze icover, and then umama kaMduduzi ke ngoku wangulo uthukayo uba akaloku siyifamily thina zange sawanika la manesi information, i-personal details kaMduduzi, and ke kuzange nawo asixelele uba amfakile uMduduzi kwi-funeral policies, meaning aya kwifile yakhe okanye ifolder yakhe phaa esibhedlele athatha ii-details zakhe ahamba ovula ii-policies engakhange asixelela. Kuthiwa ke la manesi aye akleyima imali engange-52,000, 54,000 ne-58,000, just over 160,000. Kuthiwa bekukhona ke neyesine iclaim eyenziwe ngomnye caba unesi, yona ke khange ibhatalwe ke ngoba ke kwafunyaniswa uba akho nto ahlobene ngayo le nesi kunye noMduduzi lo. So kwabuyiswa ke ngoku eza premiums zakhe, kuthiwa bebhatala i-119 rands. Esinye istory ke ngoku bendisibone ku-IOL nasi ndisifakile apha, uthi umakaMduduzi uBongiwe Mbatha uyethuka ba le nto yenziwe ngaba bantu, ngoba kaloku caba sebesuka uba zii-colleagues zakhe besebenza nabo ubathembile, so bengayilindelanga into enje kubo. And then ke ngoku ifamily seyifunwa noba umzimba kaMduduzi lo uhambe uyogrunjwa
kwenzela uba ngoku kuphinde kujongwe uba wabulala yintoni na. Ingathi kanti ngenxa yoba bona bebeyazi uba bamvavazile bamfake kwezi policies, mhlawumbi ngoku sebefuna uba asweleke kaloku kwenzela uba bazokleyima ngoba iyenziwa naloo nto leyo. Siyabazi ooRosemary baninzi. Enye ekrokrisayo ke bethunani kuthiwa uMakaMduduze emveni koba eye wavula ikheyisi emapoliseni amanesi aye aresigna, and then kuthiwa ngoku nefile kaMduduze esibhedlele ilahlekile ayifumaneki. Then ke ngoku nesibhedlele ke caba siye sathintwa sathi hayi siyazi ngale nto kwaye ke ngoku kusenziwa uphando nestatement sizawukhutshwa. Now la manesi ke ngoku mathathu aye afaka ke iletters resigner, then isibhedlele ke ngoku asikayamkeli loo resignation yabo kuba bebona ke ba inoba babaleka uba bazoxoxa. So ke kusezawuphandwa nomzimba ke kaMduduzi inoba ke ngoku uzawuhamba uyogrunjwa and then akaphinde athestwe uba usweleke ezi-natural causes na okanye sikhona isandla somntu, mhlawumbi bamjove inaliti ethile okanye bamhlaba inaliti ethile, asiyazi. So ngezo ndaba zimbi zingolo hlobo bethunani eziye zavakala izolo. Mna ndidibana naso esi story xa ndibona i-interview eyenziwayo kumama notata kaMduduzi bethetha ngale nto. Now ndizamile ujonga online ke just to find out uba uMduduzi wadutyulwa phi kutheni, ngoba ndithe ndawubona ku-IOL uba kanti la manesi bephangela nomama yakhe ndaqonda uba ingathi kanti bafumana i-information kaMduduzi kwakudala, mhlawumbi okwakudutyulwa kwakhe kwakufuneka uba eswelekile. And siyayazi kaloku xa iyingozi i-insurance kuthiwa iyadablisha, mhlawumbi ke bamzama kwalapha abamfumana njengoba sebe ke ngoku ehamba esibhedlele phaa. Andiyazi nam ndiyayicingela bethunana ndithi ngolo hlobo, but ke khange ndisifumane istori soba ngo-2022 wayedutyulwe phi njani kusenzeka ntoni. Qha ndiye ndayicingela ingathi kanti kudala wazanywa kwalapho. So ke kuye kwafunyaniswa yonke le nto ngenxa yoba usista katata kaMduduzi engakhange akwazi yena uba afumane iclaim kuba kuthiwa seyininzi imali ekhutshiweyo nabantu bebemfakile. Then ke ngoku kwadityaniswa nesa story salaa ndoda caba ke yakwaSanlam yaye yaya phaa uyothetha nefemeli. Umama kaMduduzi naye shem wenza laa nto ixela ngala manesi uba esithi vuma uchaze uba singosisi bakho nebuthe omnye ngumzala, yena engayazi, only to find out kanti benze i-insurance. Zange ke bakhuphe nesenti towards i-funeral kaMduduzi lo. And uba le nto ke ngokuba beyenza out of the goodness of their heart, uba bekhathala ngaye bekhathalele nefemeli, bebengazuyifihla loo nto leyo. Kaloku xa ufuna umfaka umntu kwenzela mhlawumbi uyabona ifemeli yasokola ufuna uncedisa nyhani xa swelekile, awuyifihli, uyafuna iinkcukacha zakhe uchaze noba umfake ngamalini, naxa ukleyimile uyiveze nantsi, then uchaze ke noba uzawukhontribhutha njani. Ungayifihla into ingaziwa ikhona into nje emdaka oyenzayo. So ke kusezawuxoxwa, sisezawuva uba ithini into. Ndifuna ubona ke neengxelo zophando mhlawumbi liza kwenziwa ke kumzimba kaMduduzi lo, ifemeli ifuna ugrunjwe ajongwe uba kanye kanye wabulawa yintoni, uba izawuthini na. Ndizawumane ndisilandela ke esi story. Umnye ke umntu endiye ndamfumana ku-social media ibe nguAndiswa Mkhasibe, abanye khange ndikwazi ke ubabona, mhlawumbi ke ezixesha lihamba bazawuvela sibone ke nee-pictures zabo. Khange ndifumane okanye ndikwazi nofumana ke nepicture kaMduduzi. Enkosi kakhulu bethunani ngokuthi nibukele le video, nincede bethunani nibe safe kubi awunothemba mntu. Noba sowusesibhedlele ugula awukwazi uthemba mntu, nasefemelini awukwazi uthemba mntu, nammelwane na-colleague kubi ngolo hlobo. ooRosemary baninzi bethunani njengoba sihamba phaa abantu babona ama-thousand nama-million. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.